Isandi sebethe kuzeni kusa, ingxoxo malunga nemvothe ekuhlaleni, unogumbo otshabalalisa iinzame zabahlolokazi, iintsana ezityeshela amasiko nezithethe, iimbongi zisinda ngophakamisa usiba, imiyalezo yezinyanya iza ngethongo. Isandi sebethe kuzeni kusa, ingxoxo malunga nemvothe ekuhlaleni, unogumbo otshabalalisa iinzame zabahlolokazi, iintsana ezityeshela amasiko nezithethe, iimbongi zisinda ngophakamisa usiba, imiyalezo yezinyanya iza ngethongo. Abafana belali basuke ezintabeni bavele utheza iinkuni. Amaqobokazana aqavileyo ayaxhentsa eziko elungiselela isidlo sangokuhlwa ebaliselana amabali aphucukileyo ngobuntombi babo. Minazana ithile ngorhatya phesheya emlanjeni, unomnyamazana ononcumo olushukumisa intliziyo ehlabelela.